Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛn jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ra ko̱r ɛn ca lat ɣöö ci thuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛ jɛn danɛ go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɛ mi banɛ liŋɛ. Ɛ ta̱a̱ danɛ ca lat kɛ jɛn ɣöö ci dec ni ti cop kɛ ku da̱ŋ rɛw di jɛn bäŋuan cikɛ jiɛn rɛy wec kä Nasir kä ci kɛn yiër wa ci kɛn ɛ ŋuk, yiër raan ci kɛn ɛ ŋuk, wa ci kɛn ki̱n di̱t ci kɛn ɛ ŋuk, ci wä dhɔr ɛn cual kɛ Nording, ala Nordɛŋ. Nordɛŋ ci kɛn wä thi̱n, kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱, a wa mɛn ca ku lat ɛlɔ̱ŋ gua̱th mɛn go̱o̱rɛ ni wä kualɛ nyuak a yɛ kɛɛl. A wa kɛn mi ci kɛn wä kä Nordɛŋ ɔ, ci kɛ yikɛ yiër kɛn ɛ ŋuk wa dec ni cop ku da̱ŋ rɛw jɛn bäŋuan, a wa cikɛ wä. Ɛn gua̱th mɔ cua kɛ kulɛ wä nɛn lɛɛr, jiec ɛn bo̱r. Gua̱th mi jiec ɛn bo̱r ci kɛn kɛ nɛn lɛɛr ɔ ni, okay. Wa gua̱th mɔ cu kɛn a, cu dee, cu jiec ɛn bo̱r wi̱i̱ ŋuac kɔrɛ. Jɛn dan lat kɛn ɣöö ci ko̱r ɛ tuɔɔk. Wa kɛn bar kɛ rɔ̱diɛn kiɛ kual kɛn rɔ̱diɛn. So nɛ mɛ ɛ information mi ca lat. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk dec ni la thuɔ̱k rɛy wec kä Nasir kual kɛ rɔ̱diɛn kɔ, by the way, ala piny wëë kä kɔn tämɛ ruel, ruel mi kulɛ wä kä thɔt ban ŋot ɛ ruel. So bi pi̱w bikɛ bi raar. So ben pi̱n raar bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔwä danɛ ca kuɛn. Nɛ mɛ dɛrɛ wä kä yɛn i̱ diaal kɔn i̱ liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn tin tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛn go̱o̱rä dee nyɔk mi lar kɔn. Kui̱ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ. Diɛw jɛn ɣöö cɛ information i̱ liŋ kɛ kui̱ ko ala tëëkɛ dec ni Uganda ti cop kɛ ki̱n da̱ŋ rɛw ti ca deploy kiɛ ca lath lät ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba. Wa kɛn ca kɛ nɛn kä border duŋ Nimule. Okay, ala border duŋ Nimule jɛn gua̱th danɛ wa ca kɛ nɛn thi̱n. Wa cikɛ wä kɛ jɛn kui̱c mi. So nɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.